İşte Marmaris'in en güzel yanı bu arkadaşlar. Akşamın 8'inde bile denizin içinde oturup bir an rahat bir şekilde geçebiliyoruz. O yüzden Marmaris'e aşığım, Marmaris'e. Evet, Marmaris'in en güzel saatleri. Neden derseniz çünkü şu anda o gündüz yakıcı sıcaklık yok. Hava yine 30 derece ama serin, esiyor. Ve gördüğünüz gibi bir yandan da göremiyorum.